subtema hujan. Tahukah kamu gejala alam itu apa? Gejala alam yaitu gunung meletus, hujan, pelangi. Nah, sekarang Bunda akan mengajarkan tentang proses terjadinya hujan. Berikut ini adalah proses terjadinya hujan. Panas matahari menyebabkan air di permukaan bumi menguap. Awan terbentuk dari uap air. Hembusan angin menyebabkan awan berkumpul semakin besar. Hujan turun karena partikel air dari awan semakin besar. Kemudian turunlah menjadi titik-titik hujan yang turun dari langit ke permukaan bumi. Manfaat hujan untuk pertanian, untuk mencuci, untuk tambak ikan, untuk menyiram tanaman. Bahaya hujan, banjir, tanah longsor, angin kencang. Hujan yang turun dari langit. Siapa yang menciptakan? Teman-teman tahu? Nah, betul. Hujan yang turun dari langit yang menciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sekarang Bunda ingin menjelaskan tentang cara membuat hujan buatan manusia. Nah, sekarang kita mulai ya. Alat-alat yang perlu disediakan adalah yang pertama, toples bening. Nah, jangan lupa dengan tutup toples. Yang ketiga yaitu air panas. Yang keempat yaitu es batu. Yang kelima yaitu nampan. Langkah-langkah kegiatannya adalah sebagai berikut. Yang pertama, siapkan toples dan tuang air panas ke dalam toples. Kemudian, tutup dengan tutup toples. Nah, tunggu beberapa menit, air akan menguap ke atas. Kemudian, letakkan es batu di atas tutup toples. Nah, setelah itu, tunggu beberapa menit. Hasilnya akan terlihat bahwa air panas yang ada di dalam toples menguap ke atas menjadi titik-titik hujan yang turun dari atas turun ke bawah. Teman-teman, setelah mempraktekkan membuat hujan buatan, Bunda akan mengajarkan tentang tepuk hujan. Tepuk hujan, air laut menguap, jadilah awan. Awannya keberatan, jadilah hujan. Hujan. Nah, sekarang tugas selanjutnya yaitu teman-teman mengerjakan LKPD yang sudah Bunda kirim melalui grup WA. Jangan lupa meminta bantuan kepada ayah dan bunda di rumah dan mendokumentasikan kegiatan yang telah dilakukan, kemudian mengirimkan ke grup WA yang sudah disediakan. Nah, jangan lupa anak-anak di rumah jaga kesehatan. Salam sama ayah bunda di rumah. Sekian pembelajaran hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.